Bonjour mes amis, comment allez-vous, ça va? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va voir une nouvelle leçon concernant les verbes suivis de datif avec des exemples. On a déjà vu la semaine dernière les verbes suivis de datif avec bien sûr des exemples. Et on a déjà vu la leçon de datif. Je vous laisse le lien dans la description et je vous conseille de voir cette leçon pour que vous puissiez bien comprendre la leçon d'aujourd'hui. Le premier verbe, antworten. Antworten. Répondre. En français, on dit répondre. C'est le verbe répondre. On donne un exemple. Ich antworte dir. Ich antworte dir. Je te réponds. Je te réponds. Ich antworte dir. Je te réponds. Folgen. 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 Suivre. On donne un exemple. Ich folge dem Mann seit einer Woche. Ich folge dem Mann seit einer Woche. Ich folge dem Mann seit einer Woche. Je suis l'homme depuis une semaine. Je suis l'homme depuis une semaine. Gehören. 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 Appartenir. Appartenir. Das Haus gehört meinem Bruder. Das Haus gehört meinem Bruder. Cette maison appartient à mon frère. Cette maison appartient à mon frère. Das Haus gehört meinem Bruder. Glauben. Glauben. Croire. On donne un exemple. Warum glaubst du mir nicht? Warum glaubst du mir nicht? Pourquoi tu ne me crois pas? Pourquoi tu ne me crois pas? Helfen. Helfen. Aider. Hilft der alten Frau. Hilft der alten Frau. Hilft der alten Frau. Il aide la vieille femme. Il aide la vieille femme. Passieren. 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 Arriver. Das passiert mir oft. Das passiert mir oft. Das passiert mir oft. Cela m'arrive souvent. Cela m'arrive souvent. Schmecken. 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 Goûter. Pizza schmeckt meiner Frau nicht. Pizza schmeckt meiner Frau nicht. Ma femme ne goûte pas la pizza. Ma femme ne goûte pas la pizza. Raten. Raten. Conseiller. Ich rate dir, sofort damit aufzuhören. Ich rate dir, sofort damit
zu hören. Je te conseille d'arrêter de le faire immédiatement. Ich rate dir, sofort damit aufzuhören. Zu hören. Zu hören. Écouter. Die Schüler hören dem Lehrer zu. Die Schüler hören dem Lehrer zu. Les élèves écoutent le professeur. Les élèves écoutent le professeur. Die Schüler hören dem Lehrer zu. Befiehlen, befiehlen, befiehlen. Ordonner. Der Vater befiehlt seinem Sohn zu lernen. Der Vater befiehlt seinem Sohn zu lernen. Le père ordonne à son fils d'étudier. Le père ordonne à son fils d'étudier. Der Vater befiehlt seinem Sohn zu lernen. Danken, danken, remercier. Ich danke dir für deine Hilfe. Ich danke dir für deine Hilfe. Je te remercie pour votre aide. Je te remercie pour votre aide. Ich danke dir für deine Hilfe. Vielen, vielen, manquer. Du fehlst mir sehr. Du fehlst mir sehr. Tu me manques beaucoup. Tu me manques beaucoup. Du fehlst mir sehr. Passen, passen, convenir. On donne un exemple. Das Hemd passt mir nicht mehr. Das Hemd passt mir nicht mehr. Das Hemd passt mir nicht mehr. La chemise ne me convient plus. La chemise ne me convient plus. Vertrauen, vertrauen, vertrauen. Faire confiance, faire confiance. On donne un exemple. Ich vertraue meiner Frau. Ich vertraue meiner Frau. Ich vertraue meiner Frau. Je fais confiance à ma femme. Ich vertraue meiner Frau. Je fais confiance à ma femme. Vergeben. Vergeben. Pardonner. Ich kann dir nicht vergeben. Ich kann dir nicht vergeben. Ich kann dir nicht vergeben. Je ne peux pas te pardonner. Je ne peux pas te pardonner. Begegnen. Begegnen. Rencontrer. On donne un exemple. Ich bin gestern einem alten Freund begegnet. Ich bin gestern einem alten Freund begegnet. J'ai rencontré un ancien ami hier. J'ai rencontré un ancien ami hier. Ich bin gestern einem alten Freund begegnet. Drohen. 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 Menacer.
Der Polizist droht dem Fahrer mit Bußgeld. Der Polizist droht dem Fahrer mit Bußgeld. Le policier menace le conducteur d'une amende. Le policier menace le conducteur d'une amende. Der Polizist droht dem Fahrer mit Bußgeld. Sich nähen. Sich nähen. Donc c'est un verbe pronominal. Sich nähen. S'approcher. C'est un verbe pronominal. Der Tiger näht sich seiner Butter. Der Tiger näht sich seiner Butter. Le tigre s'approche de sa proie. Le tigre s'approche de sa proie. Der Tiger näht sich seiner Butter. Gehorchen. Gehorchen. Obéir. Der Sohn gehorcht seinem Vater. Der Sohn gehorcht seinem Vater. Der Sohn gehorcht seinem Vater. Le fils obéit à son père. Le fils obéit à son père. Auswischen. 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 Éviter. On donne un exemple. Et donc, c'est le dernier verbe. Et le dernier exemple. Ich konnte dem Hindernis auswischen. Ich konnte dem Hindernis auswischen. Je pouvais éviter l'obstacle. Je pouvais éviter l'obstacle. Ich konnte dem Hindernis auswischen. Merci et au revoir. Tschüss.